Aya matu Machakos County ndio manake. Sajo yo manyu omete kabisa le people lakini ngo tumekale ebinyugu byaye. Hono musacho manyete musaja natakire ko boli uji ko temase ko boli uji sagocha ko se keranyu natakira boli yokurwa. Nero wento monyana tebe ngonyorunde gocha. Igaru roboti mapema. Ataru etiaje konyorire rende. It's obvious na boko responsibility na boko accountable like nale ngase gete nyori igonere buye goteba ngaki kaba accountable in anything that sorry na nyorirwe nakagirete bo I didn't inform you kia nyoriri nali yuake mungwano oyo agacha hanarite konyoru lakini igagachiro nyori ndagirero ase agotipotiga naendo mukungu oboka ubwati amaji umusibi amagoko umubanga uragira kerarageire umanya kurara usonye kagwesibi bwesibia amacha libona nakabirira ono gacha teri tukirimo akanyoru sana agacha isano ne monene usukya butuko na tebete ngunyoru ale tatebete gente kibo okay oikire chire gotura bantu mbaigweti wakiro murangu limo tutaga kugetire kini bono bantu bastukire balime nkungu bokire onyoigoire uri bono ngira twakire mirangu bono butuko ngai bono guturuira chinsechi aso yanga yoko ngai bono guturuira chinsechi utare ko ribotire denga kinko nyoru uri so that to be prepared tumanyebo nga ingyo maete mangana taikuru munu buya ke gapi muntu gapigeti buya na pigeti mangana tali kwatororoka buya musaja ko soime bunazo abona kasiye kakigimo murangu endagera nga yere nga endagera ngwete bono gonguoka endage go igekoia eyogete nga endagera te nyombe iyo bantu baragirete na ande tiri kuri sukuma ndange keliro kuri moye kaga tumete chibese chikirire kyo angangia gole turende okay endagire kabura ndagire kera yabura tata kama agasongo mukungu mbanyore timorembe nyombe iyo yani akaleta fucho akaburukania bante nyombe iyo kabisa mayete mukungu akagera kamotai bono baba nani kinaye bono rabere iga uko disturb baka bana asama gosokorete bono nchinga inari kurushye binte binkurugire onye nawe nabana boka enchera bali endagera tuma itinki bali agosenchara baraire barabune chitoroje abahengeire aye ninya mugomboli ga bono aye na bana bono ngo nge priority bono utakire ko kumanyunga natakire koragira ngana boko ngira nali enchera iyo naboko ngira nali enchera kumbo maede ne bintali ete bigokwana tiganda ale mambi bono ndo chenga toko chakoba tiganda ale mambi toko ba bono ngenjo teyo ndara lenjera no musaja ga igenda gireta yonkolia otebenga ngobero le nyombe mambi se inorochi musaja lia agerundia agaswabolera karara mukungu agake sabu akegakona kwake sabu akaiwo muntu okogona akamajia mubwati nera kenyerere kani gabuneke moni agaswanere neti makarara olibono kagota buku mukungu kakanyite ingara chasungu mambia oli akaboke bintu byaruro mutwe okubori kai mama naninga kiuraire kai jiwete deko inaragirete bono mwara osetikende ngware korara rurambegera nagatoka abugagio oetire yarare sibe subu yoka ngwete ndebo besara ebirekere byo koseli kumpiyo bona igo motori kwara no bawo bona yato mukungu gokuminga ki ekesi keri kiera mutuko kati na jira buyeka kai umukungu bona goikerania ekabe baati geto ya sabankero agasaba sabura gatoke bwango iga
gasi agasano nokieta geka yobonyanya gakenyara gatunguo kara rusi bike gatako manyara so mwana ararwere akamutumbira chiarare chiayo asibesu akamutenga ndio uchirende ngenje bono amito nyotale ngo akangole gocha konkonya gakonya na erire bono ngiwete na pikiri bono yangende mirimo tumera na magoro ebetenga kira nkiyo bakabona as we are speaking abirego nabakungu bano barumate muntu buno iyo nona gakimana bagakorigu gake lebibere muntu bwakobiringisuna no monwa magoko yagwaeta etiwo bokima wate bungu aragerete tiankwandira basacha onye beterretie ndio onye beterretie nga onyiwa marwa onye beterretie yori kara banga bone ebinto banga abantu tigebese magegendagera kogocha gopigeti okoria. There is no way oraende sogochia ondete yo manyetoche sasi to manya gosabe ndagere iyo tagurete ngangenya maga ngwatiga jibesi nyama maga nga abantu abakurusi barabo nchebona ngerete ni version yende aikoma etengo sokore ngogendora sogochia noji gotinda aye karagure ndagera bono yitumitanga naime. Yes. That's what I'm saying. Yes. Nagira tele version yende. Yes. Nyetumitanga naime. Kae pigi ayo moto bwegenete osonye gekobetereria ayerine pigi yiye. Yes. Nyeikie. Ena nobe shwa ndagire ya chirimi. Ayagenda yienga so. Ayagenda ebwato kebino ebwatoka chiza chigo ike pigi gotiga geita bas. Kuruwa kuna bokonya umaidera bole rusele ro gweruselia kerero. Secondly, onye gokonyoru teba ngankonyoru ole. Very true. Abantu bamanyenge bagosie ko murango. Nkobeka balecha biyanse. Gosene ya igoro yoke kobeko. Ngojole. You know, just communicating ngankonyoru ndakenda segete ngoja ndangesi inye isano iga. You know? Abantu but of course bawadevanga tingo te yumuntu ngangojole jinse jinse ngate kwene tiebego. But you know, let's just think about this thing bwana. Abantu nkurara bali na barabuo. Togocha complain ngangi mutaigoro murangu ngako ngonta kabere gatatu. You know ensa asita totebe muntu zanga pio gocha. Chitoronjiko bwato muntu humanly. Yes. Montarale. Etoronande karochia bwatiro matene chinsensi. Ngento kio marine sombiri ko ruabu ngekero monta pigeti. Ande tora motek serious mono ngento edo montara ku promise. Tona jakina. Tona jakina. Umuntu araboka endo confirm indiki gaki. Umuntu yekera abere soba. Tukirida kirorere. Abumbiore. Abule buya wazoka turagire. Toragira serious. Ekyaro itenyo litigara kware tegente kiagero umuntu olenge meya no mwao. Yeah. Into kiago kwa ndeke ya opi. Bono ntebyo nyo musubatu ria chaka kupaki mesigo ya botukuburia. Gosana gozikero genarangerie pro box yo karaire. Olibona abo kanyo yake nengeya. Yes. Umaitari ku understand sababu yake royokorabo. Yes. Yata inyureti. Yes. Gasi enko. Gento kende ne orogereiria. Mungino inarenga very submissive. Gata no muya. Sigete sana exeki. Onyore kironi gete. Renge encherende ngao. Yore kironi. Aya bantu mbali banjita bantu. Aye. Na roche muganore moyo. Omukungwa bwato musacho kotinda tata koraro mutaro imepi ere no kurangelinga gagiwa okwamire pi mbura eyo njwanora nane yazamo ete chinguru akubwato gikianu iraka tata bakubwaje komoda inkiege bono kwale mereliga to gochandeka tuli kwaboka inkiege aya kai tiga kebengi amonyene tigandiri nakyo tata pak akini nyasaye ole moyo omusa Jeremiah na Isaya nango rabwate njira ko legazi umwago yes we are speaking hono mulisia paka abo mulisia kiagera I'm sure bana bono bakinire tata maite boko bweko manyana bagosoka bona atigete gakunyungochi gota kwa twari bono bakachikorera nganjero gochoru kurwa bono maite bitumira simotino ke naturally yotige bakungu mbale bangenjere ne bakinirie mechi my brother etene inekirete kiri yes muchubekire bakegeitege kongu yes nando muchiosikire wate bongo mukungu ikasabiri bagama yakwanda soboka
Tinta tinga go. Kana te baka ki. Igere buya. Igora na bara agende suru. Ebironi bibuge gaidi. Muzike bironi bibuge gaidi. Igora bara amwe agende suru. Kolenga labuna alelire. Amajibu That nare. is why it's very important. Amajibu yoko agende suru nare. That's why it's very important. Try na samajibu. Ora kiyo montalelire setting yanalete nereli. That is why it's very risky, by the way. Onyi omo musubati kuruwa se family musaji ataroji ugo se monto. That's the same way yara kororae. But you monto kinere out of a structure ko work ye family. She will be different. Ekiagero umwalimu mutanga ni umwana onde bwensi no moiboli. No complicated. Kwangire ruti ngao. Honata gete kumanyanga ki. Amajibu ye. Okogenda suru. Nkorete ifekitiende. Nene. The woman iwe. Okay, wajira the ideas wajitwa na usetia matukurale ngoji koiro. Monyana arashike nyomba rene kibuliki ngao. Oijonyo lebunge. Yeah, ngayo kwaga. You went, you didn't say ngayo chiza ngapi yokwirana gose tuko kiyokwirana. Baona asiye kama wandere na ntomba ibedi. Oiranira okonyorira aro mama jonaro. Turanyisie karori. Maboli bakaba bag. Emudi base kusalika. Bagolere raide. Normally. So Maita mangana nara ukoleri my friend. No tebaga bakolere temine tingo wakwe. Actually amaliga mavena yoko kwane rwebintu bakuru. Muna chake kweboli naki musacho bona kumbekira machiko tingendaka. Bono onkase ito real my mother is sick or rather my father is sick intagete kujikomorora. Yani akonkongeria machiko. Aitali machiko. Yanta manyeti gonta kiri kwenda. Okuba accountable. Ekiagero mukungo lisanda you. Yes. That is what is called leadership. Ngana atikisa nangina. Mabege entekevo. For them they are no longer two, but they are one. Ngai baje batara nekanira. Ekere bintu bya jagire. Yes. My friend, nyomba nchi ana kutwara barayi babere. Bare ngane dijinguru. Haiwezi kuwezekana. Bakoyo mabe impeached. Yeah. I'm telling you. Barayi babere bakorage, I'm telling you babwa dijinguru chire equal. Haiwezi. Lazima mmoja awe mbele. Na kinya saa ngaini etagatebanga. Ikiaro bongaini bwa etane tiokorra kwa monya bantu. Agatebanga bona abikiro musacha be in charge of an institution ekoro kwe family. Kiaro mungwana nali. Nonyero musanze twagasomire. Ntwagatwarire family tree. Ngiyaga chakire koro. Egadero mako kwa chaka. Father, mother, children. It's biblical, it is scientific, it's everything. It is scientific, it's biblical, it is everything. Anyway, nitasikia maoni ya msikilizaji baadaye. Wasikilize hapo. Being Women Crush Wednesday nitasikiza kwa sababu ni kitu ambacho inaleta shida sana. Umukungu no musaja bagweta na igebo saiga nga umukungu ujire so batatebege robot. Yeah. Ona kiura beto beko robot no nae. Kiura imukero gendo tabige robot. Igoro robot egerere egerera libagari ya otagete. Wera ya said of radio gas bobe ke point ye erore kanega indeed no ga neri ko genda asegete. Ka kinizire tio muiri one igwa. Litukeri elimo ndakore busy. Otherwise na boko boka mabuje gasiraid. Yes. Anyway, wacha tutasikia. And I can tell you. Basacha bange mbanje die keromuka yakona kogenda so every time and lakini tarueto. Yeah. Every time kuna kogenda. Jisa miji wewe jiko mente kana jinga. Siwa ndingeko gara. Erade ubukungonya kogenda. Okora kogenda. Titatego kogenda. Niko igwete nakira ubate kogenda kulikobe. Okogenda. Naboko jara majibu amao. Finally. Anyway.
Acha tumalize bwana hii. Acha tumalize hii magazeti. Nyore gazeti ya Taifa Leo mwenye yo mnaenda manga senjere wikirano. The Daily Nation ne bwata. Tuasuka bosi yake kiagerere women crush Wednesday na mangana. Anda kuno upigi ko. No go big wa boji mo ni kera ngocha ne birangere bya ngo nyoro motegereri. Ngakibwenere tekoba. Mungu na asoke suru. Oje gukari emirimo. Itagira gwakire si akupigie simu. Okay, ingikira yaro mugugu yasoke suru. Ko naye njira nere naye bwebegete bodo. Okay. Abro bazaja. Naye bwebegete njira gete bakabona hakuna haja ante yo muntu otherwise he doesn't care. He's a useless person. Igona na bera bogo chaya. Tariko chaya really. Bazikari na buli make. Nearly sometimes naye bro musaja na kibwebegete. Ate na kingo tebe na ki umusaja kero tariko tebigwa. Igono chaire to some extent. Korengana ninjira bwebegete aye bwe komanya no musaja. Igo musaja ndita kiro tene ni uruwa kiurungi. Tutasikia maoni. Okay.